Ya bia rɛy kɛ mal, bia kɛ pɛth, bia kɛ pɛth, bia kɛ pɛth kä kuɛ jɛ cia. Kuɛ cia kɛ nɛ kɔn ruac mɛ wee kä nɛy ti kɔn te kä Laŋken, ji̱ Laŋken go̱rɛ bä ruac kɛ kɛ la wee ca wänɛ wee ya̱dɛ kɛ kä nɛy tin kɔn la ruacɛ kɛ kä Laŋken. Talponikiɛn cikɛ wee rɛy. Yɛn nɛy diaal kɔn gui yɛn a gua̱n ti yɛn thi̱n la wee jɛn kuɛ cia kɛ pɛth kɛ dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ram mi te kä internet kä kɛ mi dɔ̱ŋ mi kuɛ ni nambärɛ. But kɛn puɔ̱ny nɛn ni kɔn la ruac kɔn kɛ kɛ kɛn puɔ̱nykiɛn talponikiɛn diaal te kä ɣɔp kä nɛmɛ mi very important go̱rɛ jɛ wä ba jɛ cia kɛn cikɛ ka̱c raar kä Mɔtɔt. Cikɛ ka̱c raar kä Mɔtɔt ala ɣöö kɛn ka dupä täämɛ. Ka dhɔr mi cɔal kɛ, ka kam mi dhɔr mi cɔal kɛ, dhɔr mi cɔal kɛ Nyambor. Ala ɣöö cikɛ wä kɛ Wee Nyääl, ka kä Wee Nyääl, kamädiɛn kɛn Nyambor. Ɛn täämɛ ruac thokdan ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛ wee kɛ ben bikɛ cop kä Laŋken. Kuan nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Laŋken tin kɔn te rɛy wec ciek kɛ gaari, lar yɛn diaal lär ɣöö rial a rɔ̱dun kä, kɛ ja̱l ɛn jɛl kɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn cikɛ jiɛɛn ɛn täämɛ. Kä wä ni kɛn la wä wä kɛ ko̱r. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ ɛ ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl cɛ jiɛɛn panɛ jɛ. Cɛ wä ni wi̱i̱ Dɛɛŋ, cɛ yaŋ cɛ wä ni wi̱i̱ Dɛɛŋ. Wä ni ɣöö la̱rä yɛn diaal läär yɛn nɛy tin kɔn te kä Laŋken ɛn ɣöö bia tekɛ ko̱r ɛn täämɛ kä ko̱r nan bä wä kä yɛ. Ca go̱r wä jɛn ba yɛ ta̱thiir kɛ dup diaal. Ca go̱r kɛn ɣöö ba yɛ ta̱thiir ɛ kɛn kɛ dup diaal yɛn ji̱ Laŋken. Ɛ wä yɛ gaat, ɛ la ɣöö nɔ̱ɔ̱n ɛ gaat kɛ gua̱th tin kɔn te naath tekɛ thi̱n. Nɔ̱ɔ̱n ɛ gaat kä yɛn män wiakä mi naŋ ɛ gaat rɛy ruɔ̱mni gua̱th tin kɔ̱kiɛn kɔn tin ŋäc yɛn kɛ. Ɛ la ɣöö jɛn ɛn ɛ bek kä ŋäraar mi ciek kɛ ɣöö nɔ la̱rä yɛn diaal läär ɣöö kɛn ka dup kä cikɛ ka̱c raar kɛ gua̱n tɔ̱ɔ̱nan. Information ɛmɔ information mi tiek mi ci jɔɔc, lakin ca wä ni ɣöö dee ruac kɛ gaari kɛ piny, but ka̱n kɛ luäŋ kɛ jiäk. Kuɛ cia kä mi ti kɛ telephone direct call kɛ gaari, ɛ tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ dee jiäk ni kɛ yɔ̱a̱dɛ kɛ kä. Ɛ ɣöö kɛ te jiänä, ja̱l nɔnɔ jäl kɛ kɛ kɛn pua̱nykiɛn wä kɛ la ɣöö wa la̱t ni mi jiääk ɛ kɛn. Wa dhɔr wa jɛ cua̱th ɛ kɛn kä kɛn pua̱nykiɛn wa gaat wa känä. Kɛn wä kɛ la ɣöö kɛn wa gaat wa känä. Te kɔn kɛ di̱t da̱ŋ wäl diɔ̱k ti ca nääk kɛn dhɔr mi cɔal kɛ, dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔt. Mɔtɔt ɛ tekɛ thi̱n tɛkɛ dɔ̱ŋ wuni da̱ŋ wäl diɔ̱k ti ca nääk kɛn. Rɛy dhɔaaran mi cɔal kɛ i̱ Pieri Payam, ca nɛy ti cuɔp kɛ 20 ti te rɛydiɛn kɛ män, ca kɛ nääk kɛn. Nɛy ti cuɔp kɛ 20 ti te rɛydiɛn kɛ män, ca kɛ nääk kɛn. Ti la nɛy ti di̱t kɛnɛ ti diaal ɛ tɔ̱. Dɔ̱ŋ män kɛnɛ dɔ̱ŋ wuni ti 20 dhɔr mi cɔal kɛ Pieri Payam, ca kɛ nääk kɛn. Te kɔn kɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti ca jiäk bä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Waat ti wa kɛn pa̱nykiɛn kap kɛ bɛl ɛ kɛn ɛ la ɣöö kɛn kukɛ la wä däär cieŋ. Ca kɛ käp ɛ kɛn kɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti rɔ̱ kɛ män ti kath kɛn ca kɛ nääk kɛn. Kɛn ca män ti cuɔp kɛ jiɛn da̱ŋ, män ti cuɔp kɛ bäkɛl. Män ti cuɔp kɛ bäkɛl ca kɛ käp ɛ kɛn kä kɛn ca kɛ rep. Män ti cuɔp kɛ bäkɛl ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ käp dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Mɔtɔt. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kɛ rep. Kä män tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bä kɛ män ti li̱th. Ca män ca kɛ do̱r ɛ kɛn, ciɛ ca kɛ lo̱r ɛ kɛn. Go̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ti ciek kɛn te rɔ̱ ɣöö kɛn kɛ kɛn kɔn ɛ la̱t kɛ kɛn. Ala riet dee danɛ bek kɛ kɛ. Mëë ca lar ɛn ɣöö yɛn ɛ wiakɛ. Na̱a̱kä mäni man Palɛ̈k ni mäni dee la̱t kɛ jɛ kɛn. La̱t kɛ jɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kuayɛ la la läär yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ män ɣöö rɔ cieŋ di̱tdɛ. Mi ci naath tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ köör ca rɔ kap kön ɛ kɛn kɛ mɛ ŋa̱c kɛ la̱t kɛ kɛn ɔ. Yɛn man ni gaan cuarɛ la luɔ̱nyɛ jɔw ala ɣöö bia ben cɔɔr gua̱a̱th nan an tekɛ thi̱n. Mi luni ɣöö ŋä la̱r ni yɛ läär tämɛ yɛn i̱ diaal kɔn te rɛy cieŋ a wä ni dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Walgak. Ala ɣöö tiɛtdɛ rɔ̱dun cuarɛ lɛ luny rɛɛk, rɛɛk thilɛ mi te thi̱n ŋäc yɛn a gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca cua̱th ɛ kɛn kɛɛliw. Ca cua̱th ɛ kɛn cikɛ wä ni kɔat nyuɔ̱n tɛt, ca cua̱th ɛ kɛn gua̱a̱th mɔ kɛɛliw. A wä ni dhɔr mi cɔal kɛ Niɛw Niɛw, ca cua̱th ɛ kɛn kɛɛliw. Ca rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Luony, ɛ la kuer, ɛ la kɔat nyuɔ̱n. Kɔat nyuɔ̱n kuk lɛ te thi̱n. Ɛ jɛn ɛnan tekɛ thi̱n ɛ tämɛ la ɣöö jɛn gua̱a̱th nan kuk lɛ te thi̱n kuk kɛn kɔm palac la naŋ rɛy cieŋ. Kɛ go̱r naath, ɛ la ɣöö jɛn go̱r kɛ naath ɛ kɛn mi ca jɛ wä jiäk kɛn ti gua̱a̱th mi te thi̱n na̱k kɛ naath ɛ kɛn. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱rɛ wä bä la̱r kɔn yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ caap. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä lua̱ŋä kɔ bia message mɛ bia cia kɛ nɛ kɔn. Ɛ ɣöö kä ci lɛ cop kä Laŋken bitdä. Nɛy tin diaal kɔn in tekɛ communication kɛ gaar tin kɔn in cɔal kɛ i̱ youth. Ŋä la ruac ni ŋän kɛ nɛy tin kɔn la nɛy tin di̱t kä nɛy tin di̱t ni thiaŋ ca telephone kiɛn ca kɛ gak. Mi luni ɣöö la̱rä yɛn diaal läär ɛmɔ ɛ ɣöö naŋ a jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl kɛ pɛth. Kä kɛ lät kɔn lat kɛ kɛn cuarɛ kɛ lip gua̱thni diaal kɔn yɛn thi̱n ka̱a̱cni diaal kɔn ka̱a̱c kɛ kɛn i̱ tɛɛkɛ nɛy ti ka̱p kɛ kɛn i̱ kɛ ba naath ba kɔc nyuɔ̱ɔ̱r i̱ kɛ kɔn kumɛ ɛ ka̱y. Ala ɣöö jɛn cap in ca lat ɛ kɛn ca wee ba naath la nööŋ kɛ kä live video ba nyuɔ̱ɔ̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö kumɛ jɛn i̱ cɛ ca bi cɛ kɛ jiäk kä cɛ kɛ käp kɛ rɔ kɛ. Thok naath kɛ ruac kɛ nɛy diaal kɔn i̱ cia nɛn ruac thil ram aŋot tekä. Nɛy diaal kɔn i̱ cia nɛn ti la ruac kɛ kɛ mi cia naath cia kɛ nɛn ca kɛ nööŋ raar ɛ kɛn cikɛ la ŋot tekä. La kɛn ka wä naŋ kä ba kɛ wä na̱a̱k kɛn. Information ɛmɔ report mi full mi go̱o̱rɛ wä bä ka̱m yɛ kä bia tekɛ ŋäc thi̱n wä yɛn caap. Cuarɛ jɛ lɛ go̱o̱rɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ loss mi di̱i̱t mi lät yɛn. Kɛ kui̱ nɛn ɛ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n mi cɔal kɛ ca yɛ kulɛ ka̱m däärä kɛn. Mi nuni wä jɛn puɔ̱nydɛ a raan ci la luny jɔk wä tɛkɛ mi ci ruëë cäŋ thilɛ cieŋ mi luɔc yi thi̱n. Thilɛ cieŋ mi loc thi̱n ti ti kɛn kɔn nɔŋä raar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn report ɛ nööŋä kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ wa wëë kä Laŋken. Kä yɛn nɛy ti kɔn te kä East Africa gua̱a̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n mäni yɛn nɛy ti kɔn te kä Juba bä. Mi te raan kɛ communication kɛ ji̱ Laŋken ko̱r nan jɛl kɛ ko̱r mi ca rial kä kɛn ɣöö jɛn ba dhɔr ba wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ci di̱t ni ɣöö ba juay wä cua̱th kɛn kɛ ca ŋäc te mɛn Lɔw ca nhɔk ba juay kiɛn ba kä cua̱th kɛ ma liɛp kä mɔ kɛn lakin kɛn puɔ̱nykiɛn go̱r kä jɛ ba ta̱thi̱r ba la̱t ɛ kɛn. Kɛ ɣöö jɛn ba gaat ba na ba kä nääk kɛn wä yɛ gaat gua̱n ti kɔn a thieek kɛ na ba nyɔk kɛ mɛ ba repeat again and again. Ɣöö latdɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä yɔ̱n ɛnɛ kɔn kä ti ti kɛn kɔn ɛ nɔŋ ɛ raar bä rɔɔdä ga̱r raan tämɛ kä bä luny kä yɛ. Tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱rä wä bä bɛ lat kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ wee kɛ ben ɔ tin kɔn go̱o̱rä wä banɛ lat ɛn täämɛ kɔn nɛy ti kɔn te lät. Mi la lär nɛy yɛ ɛn ɣöö jɛn kɛn nɛ kɔn tɛɛ mi lat kɛn jɛ kɛn ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t ŋa̱thɛ jɛ. Ɛn ɣöö nɛ kɔn tɛɛ mi lat kɛn jɛ kɛn dup diaal in kɔn jäl kɛ kumɛ ɛn täämɛ kɛ däär. Kɛnɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Lɔɔk kä ciɛ gaat Nuääri tin kɔn tin ja̱a̱l kɛ kɛ kɛn. Yɛn nɛy tin kɔn ŋäc yɛn kɔn an rɛy Lɔɔk, rɛy Lɔɔk kä mi nan di̱i̱tɛ. Rɛy Lɔɔk kä mi nan jɛn di̱i̱tɛ mi luni ɣöö yɛn wuɔyɛ rɔ̱dun kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Nɛɛkun ciɛ gaatkun ka̱n yɛ pal lia̱a̱ kɛn. Kä kumɛ dun anan tɛɛr ko̱r kɛ kɛ känɛ lia̱a̱ känɛ yɛ pal lia̱a̱. Yɛn caap lat kɛn ɛmɛ bi yɛ jakä jɛn ba yɛ free completely rɛy kä min jiɛɛn an te yɛn thi̱n. Ɛ jɛn nan lat kɛ lakin yɛn nɛy tin kɔn la caap te dumni tiee rɔ̱dun. Jɔl rɛy nan lar ɛ yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ Kuoth mal a ku te kɛɛl kɛ yɛ bä luny raar kɛ kui̱ lat ba den nɛmɛ information mi pɛth ɛlɔ̱ŋ ka wek kɛ nɛ kɔn. Bye.